Bien-aimés frères et sœurs en Christ, aujourd'hui encore, Dieu nous donne le souffle de vie pour nous tenir devant lui dans la prière du matin. Nous allons méditer et prier à partir du psaume 12, une parole qui nous invite à rejeter les flatteries pour embrasser la pureté de la vérité divine. Abonne-toi dès maintenant à cœur avec Dieu, et partage cette prière avec ceux que tu aimes, pour qu'ensemble nous restions forts dans la foi. Ô Seigneur, toi le Dieu des armées célestes, toi le roi de gloire, toi le juste juge, je poursuis cette prière du matin avec un feu nouveau dans mon esprit, avec une conviction affermie dans mon cœur, avec une assurance totale que tu es vivant, que tu règnes et que rien ne peut te résister. Père, je contemple encore les paroles du psaume 12 et je vois que les temps de David ressemblent aux nôtres, je vois que les hommes de son époque, tout comme ceux d'aujourd'hui, s'élevaient dans l'arrogance, parlaient avec tromperie, usaient de flatterie pour manipuler, se vantaient de leurs propres lèvres. Mais au milieu de ce chaos, David a crié vers toi, et au milieu de notre chaos, moi aussi je crie vers toi, car tu es la même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, écoute mon cri et entends ma supplication. Nous avons besoin de toi plus que jamais, nous avons besoin de ta vérité, nous avons besoin de ta lumière, nous avons besoin de ta pureté, nous avons besoin de ta sainteté, nous avons besoin de ton feu pour consumer les œuvres des ténèbres, nous avons besoin de ton esprit pour nous fortifier, nous avons besoin de ton règne pour nous gouverner, et je proclame que ce matin encore, ton règne vient, ta volonté s'accomplit, ta gloire descend, et ton peuple est renouvelé dans la foi. Seigneur, je t'élève les familles de ma génération, car elles sont la cible de l'ennemi, elles sont attaquées par les mensonges et par les séductions, elles sont affaiblies par l'hypocrisie et la division, elles sont fragilisées par les flatteries destructrices. Mais ce matin je proclame la restauration des familles par la puissance de ton esprit, je proclame que les couples sont relevés, je proclame que les parents reçoivent la sagesse. Je proclame que les enfants sont sanctifiés, je proclame que les foyers deviennent des autels de prière et non des lieux de dispute, je proclame que la vérité règne dans les maisons, je proclame que la fidélité demeure entre mari et femme, je proclame que la pureté garde nos enfants, je proclame que la louange s'élève dans les foyers, je proclame que les mensonges de l'ennemi sont exposés et détruits, je proclame que la gloire de Dieu habite dans nos demeures, car tu as dit: moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Seigneur, je dresse ce matin un autel prophétique pour toutes les familles de ma nation, je dresse un autel contre la séduction du péché, je dresse un autel contre la corruption des mœurs, je dresse un autel contre les flatteries qui détruisent, et je proclame que le sang de Jésus parle mieux que toutes les accusations, le sang de Jésus couvre nos maisons, le sang de Jésus protège nos enfants, le sang de Jésus garde nos mariages. Et je déclare que l'ennemi ne trouvera pas de porte d'entrée dans nos foyers. Ô Père, je prie aussi pour l'Église en ce matin, ton épouse bien-aimée, mais une épouse attaquée, une épouse séduite parfois par les flatteries de ce monde, une épouse qui a besoin d'être purifiée par le feu de ta parole, une épouse qui doit être relevée dans la fidélité et la vérité. Seigneur, lève dans ton Église des hommes et des femmes remplis de l'Esprit, des voix prophétiques qui n'ont pas peur de proclamer la vérité même quand elle dérange, des pasteurs fidèles qui ne cherchent pas la flatterie des hommes mais la gloire de Dieu, des adorateurs en esprit et en vérité qui ne chantent pas pour séduire mais pour élever ton nom, des intercesseurs qui se tiennent dans la brèche sans se lasser, des enseignants qui proclament ta parole pure sans compromis, des apôtres qui posent des fondations solides, des évangélistes qui proclament l'évangile sans crainte, et des prophètes qui élèvent ta voix contre les mensonges. Seigneur, je proclame une Église purifiée comme l'or éprouvé, une Église qui rejette les flatteries et les compromis, une Église qui se tient ferme dans la persécution, une Église qui brille dans la sainteté, une Église remplie de puissance et de gloire, une Église victorieuse qui prépare la venue de l'époux. Oui Seigneur, sanctifie ton épouse, relève ton Église, couvre-la de ton feu, et fais d'elle une lumière pour les nations. Seigneur, je viens aussi proclamer la victoire de ta vérité sur ma propre vie. Je sais que l'ennemi cherche à me séduire par des flatteries, je sais qu'il envoie des voies pour m'éloigner de ton chemin, je sais qu'il met sur ma route des mensonges déguisés en vérité. Mais ce matin je proclame que mes oreilles sont fermées aux flatteries de l'ennemi, je proclame que mes yeux sont fixés sur Jésus-Christ, je proclame que mon cœur est scellé par le Saint-Esprit, je proclame que mes pas sont affermis dans ta parole. Je proclame que je marcherai dans l'intégrité et non dans le compromis, je proclame que je vivrai dans la fidélité et non dans la trahison, je proclame que je garderai ma langue pure et non souillée, je proclame que je serai un témoin de la vérité et non un complice du mensonge. Seigneur, fortifie mon cœur contre la séduction des flatteries, remplis mon esprit de discernement,
garde-moi d'être impressionné par les paroles vides, rends-moi sensible à la voix du Saint-Esprit, et fais de moi un prophète de vérité au milieu d'une génération qui aime le mensonge. Seigneur, je proclame que je ne me laisserai pas entraîner par la foule, je proclame que je ne me laisserai pas influencer par les modes, je proclame que je ne me laisserai pas séduire par les applaudissements, je proclame que je ne me laisserai pas corrompre par les promesses humaines, mais je marcherai selon ta vérité, je vivrai selon ta parole, je respirerai selon ton esprit, je demeurerai fidèle à mon Dieu jusqu'au bout. Ô Père, je veux aussi me lever en intercesseur pour ma nation. Seigneur, regarde nos dirigeants qui usent souvent de flatterie pour séduire les foules, regarde les discours vides qui promettent mais ne tiennent pas, regarde les manipulations qui écrasent les pauvres et profitent aux puissants, regarde la corruption qui détruit les fondations, regarde les injustices qui se multiplient, regarde la souffrance des innocents, et lève-toi Seigneur. Lève-toi comme un juste juge dans ma nation, lève-toi comme le défenseur des opprimés, lève-toi comme le sauveur des pauvres, lève-toi comme le libérateur des captifs, lève-toi comme le roi qui établit la justice, lève-toi comme le berger qui rassemble ses brebis. Seigneur, purifie nos nations du mensonge, purifie nos peuples de la corruption, purifie nos dirigeants de la tromperie, purifie nos cœurs de l'hypocrisie, et fais régner ta vérité du nord au sud, de l'est à l'ouest. Seigneur, fais tomber les systèmes bâtis sur les flatteries et établis ton règne de vérité, fais tomber les trônes bâtis sur l'injustice et établis ton trône de justice, fais tomber les paroles vides et établis ta parole éternelle, et que ton règne vienne dans ma nation comme au ciel. Seigneur, je proclame une nouvelle saison prophétique sur mon pays, une saison de vérité, une saison de justice, une saison de réveil spirituel, une saison de restauration, une saison où les pauvres seront relevés, une saison où les opprimés seront libérés, une saison où l'Église brillera de nouveau, une saison où la gloire de l'Éternel couvrira la terre comme les eaux couvrent la mer. Éternel Dieu Tout-Puissant, voici encore ma voix qui s'élève ce matin comme un encens devant ton trône, voici mon cœur répandu comme une eau devant toi, voici mes mains levées vers le ciel comme une offrande vivante, voici mes pensées captives de ton esprit, voici mes paroles remplies de ta vérité, car je ne viens pas par ma force ni par ma sagesse mais par ton esprit qui me conduit dans cette prière prophétique. Seigneur, je contemple encore le psaume 12 et je réalise que David a crié au milieu d'une génération corrompue, une génération où la vérité disparaissait, une génération où les flatteries remplaçaient la sincérité, une génération où la tromperie prenait la place de l'honnêteté, une génération où l'orgueil régnait sur les lèvres. Et je vois que ma propre génération n'est pas différente. Les mensonges circulent comme la monnaie du jour, les flatteries sont devenues des clés d'influence. L'hypocrisie se déguise en authenticité, et le peuple s'égare faute de connaissance. Mais Seigneur, tu as promis que tu te lèverais pour défendre les opprimés, tu as promis que tu viendrais pour protéger ceux qui soupiraient après toi, tu as promis que tes paroles sont pures comme l'argent éprouvé. Et ce matin je proclame que ces promesses sont encore vraies, elles sont encore vivantes, elles sont encore puissantes, elles s'accomplissent encore aujourd'hui dans ma vie, dans mon Église, dans ma nation. Seigneur, je proclame sur cette génération que la vérité ne sera pas totalement engloutie, je proclame que la lumière ne sera pas totalement éteinte, je proclame que la sainteté ne sera pas totalement effacée, je proclame que ton évangile continue d'être une puissance de salut pour quiconque croit, je proclame que ton esprit continue d'agir au milieu des ténèbres. Je proclame que tes anges sont encore envoyés en mission pour servir ceux qui doivent hériter du salut, je proclame que ton Église, même persécutée, se lève avec puissance et feu, je proclame que les jeunes reçoivent des visions, je proclame que les anciens font des songes, je proclame que tes serviteurs et tes servantes prophétisent, je proclame que ton réveil ne s'arrêtera pas, je proclame que ton feu ne s'éteindra pas, je proclame que ton règne viendra et remplira la terre. Seigneur, que les paroles vaines tombent comme des feuilles mortes, que les flatteries s'effacent comme une brume, que les mensonges s'éteignent comme une flamme sans huile, et que seule ta parole demeure, car elle est établie pour l'éternité dans les cieux. Ô Père, ce matin je prends autorité contre toute parole de flatterie lancée contre ma vie, contre toute manipulation envoyée pour m'égarer, contre toute tromperie programmée par l'ennemi. Je proclame que les flèches des paroles mensongères tombent sans effet, je proclame que les pièges des langues trompeuses sont brisés, je proclame que les chaînes des séductions sont détruites, je proclame que je marche libre dans la vérité. Seigneur, remplis ma bouche de tes paroles, afin que je parle non pour séduire mais pour édifier, non pour manipuler mais pour bâtir, non pour mentir mais pour proclamer la vérité, non pour flatter mais pour prophétiser ta gloire. Seigneur, sanctifie ma langue, sanctifie mes pensées, sanctifie mon cœur, sanctifie mes relations, sanctifie mes engagements,
sanctifie mon ministère, afin que tout en moi soit un canal purifié de ton esprit. Seigneur, je proclame que je ne me laisserai pas séduire par les applaudissements, que je ne me laisserai pas enivrer par les flatteries, que je ne me laisserai pas piéger par les promesses humaines, mais que je marcherai dans la crainte de Dieu, dans l'intégrité, dans la fidélité, dans l'obéissance, et dans la sainteté, car c'est ainsi que tu veux que tes enfants vivent. Seigneur, ce matin encore je prophétise sur mes frères et sœurs, je proclame que chacun d'eux sera gardé des séductions, chacun d'eux sera protégé des flatteries, chacun d'eux sera affermi dans la vérité. Seigneur, je proclame que les oreilles spirituelles de ton peuple sont ouvertes pour discerner le vrai du faux, je proclame que leurs yeux spirituels voient la lumière au milieu des ténèbres, je proclame que leurs cœurs sont scellés par le Saint-Esprit, je proclame que leurs pas sont affermis sur le roc de la parole, je proclame que leurs mains sont purifiées pour accomplir des œuvres justes. Je proclame que leurs langues deviennent des instruments de bénédiction et non de malédiction, je proclame que leurs pensées sont renouvelées par ton esprit, je proclame que leur vie devienne des témoignages vivants de la puissance de Jésus-Christ. Seigneur, protège ton peuple de la séduction des faux prophètes, protège ton peuple de la manipulation des faux enseignants, protège ton peuple des paroles qui grattent les oreilles, protège ton peuple des doctrines d'hommes, protège ton peuple des illusions de ce monde, et rends-le affermi dans la saine doctrine, enraciné dans la vérité, rempli de l'esprit, conduit par la lumière, guidé par ta main, couvert de ton sang. Seigneur, ce matin je proclame que mes ennemis ne triompheront pas par leur flatterie, je proclame que leurs paroles mensongères ne me toucheront pas, je proclame que leurs ruses ne réussiront pas, je proclame que leurs séductions seront révélées et détruites. Seigneur, rends-moi fort comme un lion au milieu des loups, rends-moi sage comme un serpent et pur comme une colombe, rends-moi ferme dans l'adversité, rends-moi confiant dans la tempête, rends-moi joyeux dans la souffrance, rends-moi fidèle dans l'épreuve, rends-moi persévérant dans la course, rends-moi obéissant dans ta volonté. Seigneur, je proclame que mes pas sont sous ton regard, je proclame que ma vie est entre tes mains, je proclame que mon avenir est scellé en toi, je proclame que mon présent est dirigé par toi, je proclame que mon passé est effacé par ton sang, et je proclame que je suis plus que vainqueur en Jésus-Christ. Seigneur, je proclame que ma bouche chantera tes louanges et non des flatteries, je proclame que ma langue bénira et non maudira, je proclame que mes paroles édifieront et non détruiront, je proclame que mes prières monteront et ne tomberont pas, je proclame que mes intercessions toucheront ton trône, et je proclame que ma voix prophétique résonnera comme un son de trompette dans ma génération. Ô Père, je déclare aussi sur cette journée que la vérité de ta parole sera mon guide, la lumière de ton esprit sera ma lampe, la force de ton bras sera mon soutien, la gloire de ton nom sera mon objectif, l'amour de ton cœur sera ma motivation, la justice de ton règne sera mon étendard, et la sainteté de ta présence sera mon vêtement. Seigneur, je proclame que les pièges du malin sont déjoués, que les chaînes sont brisées, que les portes sont ouvertes, que les murs tombent, que les fleuves coulent, que les bénédictions se déversent, que les percées s'accomplissent, que les miracles éclatent, que les signes suivent ceux qui croient, que les prodiges confirment ta parole, que ton évangile avance avec puissance, que ton Église rayonne avec gloire, que ton peuple vit dans la victoire. Seigneur, je proclame que ce jour est sanctifié pour toi, je proclame que ce matin est marqué par ta présence, je proclame que mes heures seront remplies de ton esprit, je proclame que mes instants seront baignés de ton amour, je proclame que mes pensées seront dirigées par ta sagesse, je proclame que mes paroles seront porteuses de vie, je proclame que mes actions glorifieront ton nom, et je proclame que ma vie entière sera une offrande vivante pour toi. Seigneur, je m'accroche aussi à cette image forte. Ta parole est comme de l'argent éprouvé cette fois, une pureté parfaite, une fiabilité absolue, une vérité inattaquable, et je proclame que ta parole est mon héritage ce matin, ta parole est mon trésor, ta parole est mon arme, ta parole est mon appui, ta parole est mon pain quotidien, ta parole est mon eau vive, ta parole est mon bouclier, ta parole est mon guide. Et je proclame que je ne vivrai pas selon les paroles des hommes mais selon ta parole, je proclame que je ne serai pas dirigé par les promesses des politiciens mais par tes promesses éternelles, je proclame que je ne serai pas séduit par les discours flatteurs mais enraciné dans ta vérité, je proclame que je ne me nourrirai pas des mensonges de l'ennemi mais du pain de vie, je proclame que je ne bâtirai pas ma maison sur le sable des paroles humaines mais sur le roc solide de ta parole. Seigneur, que ta parole soit gravée dans mon cœur comme un sceau indélébile, que ta parole soit toujours sur mes lèvres, que ta parole soit toujours dans mon esprit, que ta parole guide mes décisions, que ta parole oriente mes projets, que ta parole façonne mon caractère, que ta parole transforme mes pensées,
que ta parole sanctifie mes désirs, et que ta parole m'élève toujours plus haut vers ta gloire. Car le monde peut passer, les tendances peuvent changer, les hommes peuvent se détourner, mais ta parole reste et restera éternellement. Seigneur, je veux aussi élever ma voix pour déclarer que je choisis de rester fidèle. Même si la fidélité disparaît chez les hommes, je choisis de rester vrai. Même si le mensonge règne, je choisis de rester humble. Même si l'arrogance domine, je choisis de rester pur. Même si la corruption se multiplie, je choisis de rester saint. Même si le monde se vautre dans le péché, je choisis de marcher dans la lumière. Même si les ténèbres s'épaississent, je choisis de me tenir debout, même si d'autres tombent, je choisis de garder mes yeux fixés sur toi. Même si beaucoup se détournent, je choisis de persévérer. Même si le chemin est étroit, je choisis d'aimer. Même si la haine grandit, je choisis de pardonner. Même si les offenses abondent, je choisis d'adorer. Même si le monde se moque, je choisis de prier. Même si d'autres se lassent, je choisis de proclamer ton nom, même si d'autres se taisent. Seigneur, je choisis de t'appartenir aujourd'hui et pour toujours, car tu es mon Seigneur, mon Sauveur, mon Roi, mon Maître, mon Berger, mon ami fidèle, mon époux céleste, et je proclame que je marcherai dans tes voies jusqu'à mon dernier souffle, et même au-delà, je chanterai éternellement ta gloire dans les demeures célestes. Ô Seigneur, je lève aussi ma voix pour prophétiser sur cette journée. Je proclame que ce jour ne sera pas un jour de confusion mais un jour de clarté, ce ne sera pas un jour de mensonge mais un jour de vérité, ce ne sera pas un jour d'oppression mais un jour de liberté, ce ne sera pas un jour de peur mais un jour de foi, ce ne sera pas un jour de défaite mais un jour de victoire, ce ne sera pas un jour de tristesse mais un jour de joie, ce ne sera pas un jour d'abattement mais un jour d'élévation. Ce ne sera pas un jour de stagnation mais un jour de percée, ce ne sera pas un jour de compromis mais un jour de fidélité, ce ne sera pas un jour de mort mais un jour de vie. Seigneur, je proclame que ce matin je marche sous un ciel ouvert, je proclame que tes anges m'accompagnent, je proclame que ton esprit me guide, je proclame que ton feu me couvre, je proclame que ton sang me protège, je proclame que ta parole m'éclaire, je proclame que ta main me soutient, je proclame que ton amour m'enveloppe, et je proclame que rien ne pourra m'arrêter car tu es avec moi, et si Dieu est avec moi, qui sera contre moi? Seigneur, je proclame que cette journée sera un témoignage vivant de ta gloire, je proclame que ma bouche chantera tes louanges du matin au soir, je proclame que mes pensées seront centrées sur ta vérité, je proclame que mes actions glorifieront ton nom, je proclame que mes pas conduiront à des bénédictions, et je proclame que tout ce que je ferai prospérera selon ta volonté. Ô Seigneur, je termine cette longue prière du matin inspirée du psaume 12 en proclamant que ta parole demeure, que ta vérité triomphe, que ta sainteté s'impose, que ta gloire rayonne, que ton Église est affermie, que ton peuple est protégé, que ma vie est consacrée, et que ton règne vient sur la terre comme au ciel. Seigneur, je proclame que la génération des justes ne sera pas effacée, que la voix de la vérité ne sera pas éteinte, que la lumière de l'Évangile ne sera pas obscurcie, que l'amour de Dieu ne sera pas stoppé, que la puissance du Saint-Esprit ne sera pas arrêtée, mais qu'au contraire, dans ces temps de mensonges et de flatteries, ta vérité brillera plus fort, ton Église se lèvera plus puissante, ton Évangile se répandra plus vite, et ton nom sera glorifié plus haut. Seigneur, reçois toute la gloire, reçois toute la louange, reçois tout l'honneur, car tu es digne, tu es saint, tu es éternel, tu es vivant, tu règnes, et tu régneras pour l'éternité. Amen, amen, amen. Éternel Dieu, Père de lumière et de vérité, en ce matin je poursuis cette prière prophétique avec une intensité renouvelée, car je sais que ta parole est comme un feu qui consume les impuretés et comme un marteau qui brise le roc. Seigneur, je me tiens encore devant toi en méditant le psaume 12, où ton serviteur David criait, « Sauve, Éternel !» Et je me joins à ce cri, car les justes diminuent, la vérité semble s'effacer, et les flatteries envahissent les cœurs. Seigneur, regarde ma génération où les hommes se lèvent avec arrogance, où les discours séduisent les foules mais ne portent pas la vie, où les promesses vides s'élèvent mais ne se réalisent pas. Ô Seigneur, lève-toi encore une fois et montre que tu es le Dieu qui protège, le Dieu qui délivre, le Dieu qui garde les tiens jusqu'à la fin. Seigneur, ce matin, je déclare que tu es mon refuge, je proclame que tu es mon abri, je proclame que tu es mon rocher, je proclame que tu es ma forteresse, je proclame que tu es mon bouclier, je proclame que tu es ma lumière, je proclame que tu es mon guide, je proclame que tu es mon berger, et je proclame que je ne manquerai de rien car toi seul es ma source. Ô Père, je proclame que dans cette génération qui s'appuie sur les flatteries, moi et ma maison nous nous appuierons sur ta parole éternelle.
Car ta parole n'est pas une flatterie vide, mais elle est une vérité vivante, elle est un pain qui nourrit, elle est une eau qui désaltère, elle est un feu qui purifie, elle est une lampe qui éclaire, elle est une épée qui tranche, elle est une semence qui produit du fruit. Seigneur, je proclame que ta parole sera mon trésor et mon héritage, je proclame que je ne vivrai pas de parole d'homme mais de toute parole qui sort de ta bouche, je proclame que je ne suivrai pas les séductions des foules mais la voix du Saint-Esprit. Seigneur, rends-moi comme un arbre planté près des eaux vives, qui donne son fruit en sa saison, dont les feuilles ne se flétrissent point, et fais que tout ce que j'entreprends prospère selon ta volonté. Seigneur, que ma vie ne soit pas bâtie sur les flatteries qui s'envolent comme le vent, mais sur le roc de ta vérité qui demeure pour l'éternité. Bien-aimé, nous venons d'élever une prière puissante inspirée du psaume 12. Retiens ceci, même quand les hommes parlent avec flatterie et mensonge, la parole de Dieu demeure pure et éternelle. Si cette prière a fortifié ton cœur, abonne-toi à la chaîne Cœur à Cœur avec Dieu, laisse un commentaire pour partager ton ressenti, et n'oublie pas de transmettre cette vidéo à un frère ou une sœur dans le besoin.